Tere tulemast vaatama saatejuhtide mõõduvõttu. Saatejuhtide mõõduvõttu, polegi sammu mõõtu saanud võtta. Pole tõesti. Kuidas teised on, dekreedist oleme nüüd mõlemad tagasi korralikult. Korralikult tagasi, veidi kosunud. Ja. Ma räägin siis laulukontseptsioonist. Kui selle võistluse välja pakkus Ranele, siis Laur ütles selle peale, et Ranele sa nagu kohe üldse ei taha kaotada. Ja täna tuleb siis laulmise võistlus, on ju, mis ei tohiks su mulle üldse raske laulda olla professionaalse lauljaga koos. Eks ole. See, et mina viisi pean, ei tähenda, et mul selles mängus väga palju eeliseid on. Oled sa seda mängu enne mänginud? Ma olen seda mängu mänginud niimoodi seltskonnas mingil juubelil ja ma olen võistelnud seal. Ja see on ka, et ei ole midagi, ma jooksen jumala kokku selles mängus. Nii, et selles mõttes... Kõigepealt ma räägin hoopiski selle ära, et meie mõõduvõttudest on... Praegu hetkel meil on seis selline, et 3-2. 3-2, mina juhin praegu. Sina juhid. 3-2, siis sina juhid, sest eelmised saated ei ole saanud nüüd oma vahel mõõtu võtta, aga siis pole midagi, me loeme siit maalt edasi, kus seis on 3-2. Vaatame siis, mis saab. Ikkagi selles mõttes, et kui sina võidad, siis sa muidugi põrutad mul pikalt juba eest ära. Aga kui ei võida, siis oleme viigis ja pole midagi. Aga mis siis välja toimuma hakkab, on see, et me hakkame korda mööda laulma laule. Ja me laulame neid niimoodi, et maksimum 3 sekundit, noh, niimoodi tunde järgi enam vähem, peab ühe inimese laul siis maksimaalselt võib kõlada. Ja siis teine peab lendama sisse ja hakkama laulma täiesti erinevat laulu. Laule korrata ei tohi, eks ju, ja hiljem ka, kui sa tuled, siis teeme, noh, ise tunnetame seda. Me teeme siis 3 võiduna, see tähendab siis seda, et ma toon näite, Ranele hakkab laulma ja mulle ei tule midagi 3 sekundi jooksul meelde, siis Ranele ütab stop ja punkt mulle ja ongi punkt seal. Ja lepime ka selle kokku, et kui meil tulevad uued voorud, kui need peaks juhtuma, siis me ikkagi ei tohi neid laule laulda, mis me juba oleme laulnud täna, eks ju. Oi, ma teie peale mõtlesin, ma laulan Gunnar Grapsi ja siis ma laulan seda, siis on see... Terminaatorit, siis ma autoga sõitsin, siis ma suutsin kokku mõelda 4 laulu, see on nagu kõik need. Põhimõtteliselt minu pean tüü, kuidas sul on? No mul on nii, et ma püüdsin niimoodi valmistuda, et mina mõtlesin, et ma nagu surun lastelaulude peale ja teine variant on nagu jõululaulud. Aga vaatame, mis välja kukub. Eks ta suht ebavõrde on, kui tegemist on ikkagi laule, aga see on sama ajad minna boksi ringi mingi lasta ja lapsega. Tavai, teeme ära! Ma tunnen ennast täpselt sama moodi. Kule, aita peietamisest. Ma arvan, et hakkame pihta. Nii, oot, ma mõtlen oma esimese ja teise laule. Mõtle valmis. Ma mõtlen ka esimese ja teise. Ja mina alustan siis. Teeme niimoodi, eks ju. Nii, oled valmis? Olen valmis. Lumi tuli maha ja valge. Rong see sõitis, tšuh. Küll on kena kelguga angest alla lasta. Kollased juuksed, roekas kleidike. Püha öö, õnnistud öö. Raudmees on hirm talle võõras. Kuusepuu, kui haljad on suu aksa. Otsad antud laev jätab sadama. Ees on pime. Kollased juuksed. Oli! Esimene punkt mulle! Sellest ma räägin, et see jookseb nii kokku. No nii, Ranele, võtta ennast kokku. Nii, nüüd alustad sina. Nii. Ja see on, mis värvi on armas? Veel üks pilet. Ullu koera trahteris. Suured koerad ja väiksed koerad, kutsikad, telgellad, kaelad. Meri on, meri jääb, meri olema peab, laine lakas ranna. Kui on meri hülge hall ja sind ründama suur hall. Tekis. No nii, kas me oleme viigis praegu, Madis? Seis on 1-1 väga piiriline. Ja mängime 3, kui ma olen laulud otsas. Või me teeme niimoodi, et 3-2, kes võidab. Teeme 3-2, eks siis teeme nüüd otsustava punkti. Nüüd on otsustav punkti voor, tõepoolest. Täpselt nagu Venemaa mängis, okitanu otsustav voor. Nii. Kes alustab? Mul ei ole ühtegi laulu. Tavai, mina alustan, siis mõtle üks laul välmis. Ma mõtlen ühe lauluga välja. Jah, palun. Nii. Põhjamaa me sünd. Põdral maja metsa sees. Elas metsas muti joonu, keesed kuski noori vaanu. Raudmees, see oli juba! See oli juba!
Tule siia. Aitäh sulle, Madis. See oli päris raske. See oli väga raske, aga see oli ka minu jaoks väga raske, et sa ei saa öelda, et olid mingid väga suured eelis. Kui suures ma nägin, et nagu kõvemini maksin laulma, siis sa nagu ehmatsed ära seda. Mida kõvemini sa laulad, seda vähem mulle endale tuleb uusi laulu meelde. No ei ole hullu ju. Kuule, ja isegi kui ma oleks suutnud 10 laulu endale nagu ära reastada, siis sellest on vähe. Sellest on vähe. Just. Not. Aga seis on 3-3 ja järgmisel nädalal juba uus väljakutse.